Nah, ini adalah soket untuk kabel AC yang dihubungkan nanti dengan kabel AC yang sudah dilengkapi dengan saklar. Ciri-ciri soket untuk kabel AC adalah berdekatan dengan sekring atau fuse. Kemudian yang ini adalah soket kabel degaussing coil. Ciri-cirinya berdekatan dengan termistor. Kemudian komponen yang lain adalah 4 buah dioda penyearah yang jenisnya adalah dioda silikon. Kemudian komponen lain di rangkaian regulator adalah trafo filter AC, yang ini trafo filter AC. Kemudian ada elko regulator. Kemudian ada trafo switching, yang ini. Kemudian ada transistor regulator, biasanya menggunakan pendingin. Kemudian di rangkaian horizontal ada flyback yang ada tudung anodanya. Kemudian ada trafo horizontal drive, yang ini trafo horizontal drive. Transistor horizontal output, yang ini. Kemudian transistor horizontal drive ada di sini. Ini transistor horizontal drive. Kemudian ini trafo horizontal drive. Kemudian horizontal osilatornya ada di dalam IC. Jadi mesin televisi ini menggunakan satu IC. Kemudian selanjutnya ini adalah tuner yang dihubungkan dengan kabel ke soket antena. Kemudian ini adalah transistor VIP 1. Kemudian ada saw filter. Kemudian VIP 23 nya ada di IC VIP 23. Ini IC yang paling besar di sini. Kemudian sini ada soket untuk sensor. Ini terhubung dengan sensor. Ya. Kemudian selanjutnya ada soket untuk tombol, yang ini soket untuk tombol. Ini berhubungan dengan tombol televisi, tombol untuk TV atau AV. Kemudian menu, volume minus, volume plus, channel minus, channel plus. Kemudian ada soket yang berhubungan dengan speaker di sini. Soket untuk ke speaker ada 2 buah. Kemudian ini adalah IC suara yang biasanya juga pakai pendingin. Kemudian ini adalah IC vertikal yang juga biasa pakai pendingin. Yang terakhir adalah rangkaian RGB. Ini adalah transistor R, G, dan B. Ada 3 buah di sini yang berdekatan dengan soket CRT. Oke, demikian penjelasan mengenai nama-nama komponen yang ada pada mesin televisi.